Imam Ismail la leb n wa na n naag n zĩndi kelg d sheesã n yɛd karen-saambã darsi Wẽnnaam sak loor poore. Rɩl zaamẽ la tõnd wa n da tẽ ne darsa yaa zaame tudga a raarã tɩ b yet tɩ yaa rũnna tɩ da pʋlem Imam Ismail tɩ Wẽnnaam sak loor poore na n wa naag b lame tɩ bãmb me maan sũnug ne yel-kãngã. Rɩla yẽ sababu kɩ tɩ d wa n na n kaa zãma wã zaabra. D kot Wẽnnaam tɩ sheekha kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna kell wogl b yõore la a leb n paas bõe b zel n pẽka fasoosa la kelgdbã me. Kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna maan d fãa gill segl sõngo. Wẽnna leb wa tɩ naag d arzãna pʋgẽ kẽesd Firdausa tɩ yaa yẽ la raaba, yẽ la raaba Wẽnnaam sak loogr poore. Rɩl yaa zu-noogo tɩ d sã n tẽ n naag taaba n zĩnd n kelg Wẽnnaam goama tɩ d mime nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam hadis yeelame zãma sã n tigme tɩ ya Wẽnnaam yell la b zĩ n kelgda, yaa alqur'an la b welgda, ya Wẽnnaam goama, ya nabiyaamã goama. D mim tɩ malegsã maanda doos n kõtba tɩ Wẽnnaam leb sikda yolsga b zugu. Rɩl yõ yaa zu-noogo tɩ sã n tẽ wa zĩndi n kelg darse wala karen-saamdãmbã sẽn lagem n tar bõe dars rãmbã koreng rãmbã tɩ b minsã ka tɩgsa. Fo me sã n gada yembre Wẽnnaam sak loogr poore zemsdame ka tɩ la tɩ f tõog n gilg fãa gilli la fo me sẽn gad zĩig ninga n yõke Wẽnnaam sak loogr poore ya woto la Wẽnnaam na n tɩ na nong n taama biisa alkiyom daare leb n kẽes b arzãna. Yãmb sẽn nong taab tɩ ya Wẽnnaam yĩnga, Wẽnnaam me na n tɩ naag y la taaba alkiyom daare. Bala nabiyaamã sala sallam hadis yeelame Wẽnnaam boodna alkiyom daare yetɩ aina almutahabina fiya uzilluhum fi zilli yawma la zilla illa zilli. N da nong b taab maam Wẽnnaam yĩnga bɛ b bee yɛɛne. Rɩl yãmb nong taaba kɩ tɩ Wẽnnaam yĩnga na n kɩ tɩ alkiyom daare Wẽnnaam na n le gẽes yãmb n naag taaba n dɩk n ninga arzãna pʋgẽ. Wẽnna tɩ naag d fãa gilli arzãna pʋgẽ. Rɩl yaa zu-noogo sɩ tẽegr la Ramadan yelle yẽ me la d wʋm zĩisã fãa gilli karen-saamdãmbã sẽn tẽeda. Bala Ramadan me waame n sɛ d kiime sẽn data tɩ d kẽ pʋgẽ ne tuubgo tɩ d mim tɩ d yaa zu-noob rãmba la d koog Wẽnnaam t'a yaa f d zu-noob rãmbã la d koog Wẽnnaam t'a bas d burkĩndi tɩ d mim Laylatul Qadr me bɩ pʋgẽ wala karen-saambã sẽn da zĩ n togsa. Rɩl yõ fãa gill sẽn naag taaba yaa pʋʋsem bala tɩ ka le be woglgo Wẽnnaam sak loogr poore. Vẽnegrã me la b sẽn da zĩ n vẽnege yʋʋra la sẽn kella. Rɩl d maanda doaag n kõt d karen-saamba la d maan doaaga n kõt miisre limamse la d maan doaaga n kõt d saamdãmbã tɩ Wẽnna kell n paasa b yõor woglem la.